Ramsong rampuai umtu Zaniat mi le fate, Pathian hmingin Zaniat hmuifu aan ka page in ning kut nem ning awi ing. Pathian daih in le Pathian kihzah in Pathian thu le late a ngai ṭiautute ning veksen vumah thar in Pathian hmuifu ning vumah tlungtu hram seh. Zaniat hmuifu aan ka in Pathian thu le la tam ngai hlat zo i sing. Hmailam caan ah khaitu seh, Pathian thu le la ah kin khangso am am ah Pathian kin ling tlang cil tuh hnak ah thu le la tam ngai hlat tuh lai in tumtek hnak nei tlang i sing. Songen hnak in umhmun ṭen in ṭang tlang te na sing ti khai he a hmaisa ah ning sawm kin hiam i. Tunia caan ah Pathian thu kin zir tlang tuh hnak Filipi a khanpui 4 a cik 4 in 9 tian sik tlang tuh i sing. Heteng songah Paul in Filipi pawlpuite hnenah thu a cah hnak, nun hnak ah a thupui ngai sangtu nun thawn pehzom in a rel hnak zeimawzah um i, camite he sik tlang tuh i sing. Kin thulu ah nun nuam hnak ti hnak rel tlang tuh i sing. Nun nuam hnak ti hnak he sumpai songah um hnak i lo i, sumpai tam ngai nei mana a ngah hnak nuam hnak he nuam hnak phun khat ngaw in a pui le nun song taktak ah a suak hnak nuam hnak i lo i, inn le lo tam ngai nei a, fimthiam hnak sang ngai ngai zir a ca, leilung vum ah mi upa dinhmun tiang ding khai he a nuam hnak phun khat ngawn um bang e, in a pui le nun hnak thawn a zom dun hnak nuam hnak i lo i. Tunia caan ah kin rel hiam hnak he song nun taktak rauhla song nun hnak thawn a pehzom dun hnak nun nuam hnak taktak he Pathian thu le la le amah Pathian hnenan kin co hnak i, cami nun nuam ti hnak tunia caan ah zir tlang tuh i sing. Songen hnak nei rih ngang. Cungnung ber kin i tu kin Bawipa kin Pathian, leivum ah nuam hnak taktak he um thil lo i, leilung vum ah nuam hnak kin ti hnak te he Bawipa thinhnawm hnak, lungsia hnak le kap hnak kin thlenpuitu de i. Camanin tunia caan ah Bawipa kin nun hnak taktak ah nun nuam hnak kin co thil tuh hnak ah na thu in kin cuk le tu hram law, Jesuh Khrih na hmingin sawn a ngen ing kin Pathian. Amen. Filipi a khanpui 4 a cik 4 hnak le 5 hnak hmasan siar tu ing. Bawipa ah angtu i, angtu ṭiau i, rel le tu ing, angtu ṭiau i, ning nun dan khiah, ning nun nem hnak khiah mi hmuahhmuah hnenah lartu seh, Bawipa khiah nong i hang. Hetengah nun nuam kin ti hnak he zei hi? Kin rel zo bangin sumpai tam ngai kin nei he maw? Nuam hnak phunphun ngawn um thil bang na pui he, in a pui le ang hnak taktak, nun nuam taktak, nun muang hnak taktak he um lo i, nun nuam kin ti hnak tu ai sute nei ti fangin Bawipa ah angtu te. Hallelujah. Bawipa Pathian ah ang haltu, Bawipa Pathian ah a nun nuam hnak a situ, Bawipa Pathian ah zeikom in khai a ang ṭiautu te he mi nun nuam i. Tunia caan ah sumpai na nei lai caan ah nun nuam in ruat pang nga si. Cabang te pawl tu maw, cam khat ni ah, cam malak ni ah pai thil hnak nuam hnak men mai, nun hnak thawn zom dun hnak i lo i. Bawipa a ang haltu, zeiman Bawipa angtu i sing. Aw, Sam nambat 103 ah maw i rauhla, Bawipa angtu, zeiman tifang na ur hnak hmuahhmuah na lawm ruah i, na sual hnak te kha na ngaithiam liang i. Kin Pathian ah angtu pa a tam ze. Ang pha si sing lai, kin ang thliah thlo tu i. Cama hetengah Bawipa ah angtu i. Kin ang hnak, kin hmatuh hnak he Bawipa i. Leivum thilri ai lo, sumpai ai lo, sumpai kin nei man in, inn ni lo pha kin nei man, kin ang i le kho, kin ang hnak he a rei hlan ah pai liau tu i ti cai. Zeiman leivum thilri hmuahhmuah he a pai leh tuh lo thil pakhat kha um lo i, kum hlun tuh zei khai um lo i, cam khat niu le a hla bang a dak vut a ca pai hnak i. Cama na ang hnak i ang hnak i, Bawipa i tu seh ti. Bawipa angtu ṭiau i ti. Minung pakhat, Thuthang pha reltu airport ah a thilri rukau te rusah liau i ti. Cafangin thinhnawm ngai a um lawk i ti. In a pui le a thinlung song a Bawipa hnenah sawng in a ca Bawipa hnenah a ben fangin a thinlung sungah anghnak pathum suak i, pakhathnak ah zei a ang? Bawipa, ru ko i lo a ca, ru tuartu i i hnak he Bawipa i ang dan. Kei khai misual ru ko a nung thil ve hnak in a pui, ru ko i lo a, a ru tuartu sawn lo i i he aw i ang dan Bawipa, tiin anghnak thu rel i ti. A panihnakah zei ti, aw heta a thil tam ngai, keimah kha siatsuah a um thil hnak lakah, aw i thilri niu lek, i paisa dip niu lek i langsa, aw a dang hmuah rin he tuah mawh dun thei hnak lakah i kilhim, Bawipa i ang dan, ti leh cheu i ti. Pakhat leh cheu tu, aw ru ko ten thil i ru na pui kho, i nunnak auhnak Pathian i pe hnak he i ru thil lo, muang hnak i ru thil lo, i ang dan Bawipa, tiin Bawipa ang i, anghnak thu sel i ti hmu i sing. Caman Bawipa thawn pehzom fangin tu maw na ang ṭiau tu ina. Ruattu Bawipa kin caah a tumtek hnak he leilung vum sual hnak harsa hnak ah kum zangza um tu kin siang lo a ca, Bawipa Pathian a kin au a ca, he leivum har hnak a suak leh tu ca nun nuam ang hnak vancung sui khuapui ah kin ko leh tu tang he a ruat cangin ang lo tu pha um aw im? Ang lo tu pha um lo ina, a ang ṭiau thil i sing. Zeiman ang tu lo pha tam ngai kin ham a um bang e leilung vum dan ah. Leilung vum thil ruat fang tu ang tu lo pha tam ngai um i, ina pui le ang tu hnak tu kona i Bawipa i ang na hiam awm, nun nuam na hiam awm, Bawipa thu ruattu lai. Bawipa na ca bawn hnak te ruattu, na ca tumtek hnak a nei hnak te ruattu. Cami he Bawipa ang tu i, ang tu ṭiau i, nolh sal tu in kho, ang tu i maw? Hemi he a pong sual i lo na, a pongtu pa he thawng inn song ah a um lai teng i, kon ti thawng inn song a um lai teng te ang thil i, aw, thawng inn song a um le, thawng inn pua um, inn pui song a um le, hlam niu song a um ti ruat lo a ca, kei tu Bawipa um i hang ing. Bawipa song ah i him liang i ti a lingtu, Paul in tu Bawipa ang tu ṭiau i, tiin thawng tlatu in thawng song an mi luatte, mah inn a umtu te hnenah ang tu i ti, ang hnak thu, Bawipa ah seltu sawm hnak hmu i sing. Nin nun nem hnak khia mite hmuahhmuah hnenah lar tu seh, Bawipa tu nong i hang. Catiang ah Bawipa hnenah ang ṭiautu te he a nun kha nem ina, kom kha hiam ina, a ham a um kha hiam ina. Ina pui le ang hal awng lo te ham um tu a har bik hnak kho. A sawngkua thu ang lo hnak, a kawhhran thu ang lo hnak, rual le puite thaw a na per hnak, vum a ang lo hnak te lo lek, mi pe thei te nun he a nem lo i a hak ngai, a harsa ngai i, cabang te pawl thawn um khai a harsa bik manin, nin nun nem hnak he dak tu seh, Bawipa a ang te he mi nun nem i, mi nun nuam i, ca he a pakhat hnak ah nun nuam hnak kin nei tu hnak Bawipa ah ang hal a sing i, panih hnak ah zei ti a cik paruk hnak in siar tu ing. Zei hmuahhmuah ah ziang zei thu khai ah khuaruahhar in vansang in um mah i, zei hmuahhmuah ah saw ngen in ngen tui lai, ang hnak thu rel in Pathian hnenah ning kul hnak te pawl khia ling ruai tu i. Catiin bawn i le si kho, minung te a ling thiam ban lo hnak Pathian ai muang hnak in ning thinlung le ning ruahnak khia Jesuh Khrih ah ning kil sah tu i. Amen. Panih hnak ah kin rel hiam hnak tu mi nun nuam te tu ai su te i ti fangin zei thu khai ah don har a, khuaruah har a, ngaihsun ur a, thin cawl a um lo te he mi nun nuam i. Mi lian ngai na pui, sum le pai tam ngai na pui, Bawipa ang hal lo lek i lo in, cati tang ko ti salai, kin sipuai cati tlok salai, kin faniu cati in um salai te a don har thliah thlau tu, khuaruah har hnak nun thawn a nung tu te mi nun nuam i lo ina. Paisa tam ngai na ina pui nun nuam lo, tor tam ngai um i. Caman tu nia caan ah, zeiti, zeifangin don har lo nun, zeifangin thin har lo nun nei tu i sing ti fangin, zei hmuahhmuah ah thin har mah i, zei hmuahhmuah ah saw ngen in Bawipa hnenah ngen tu sawn i ti. Bawipa ap tu i sing. Hallelujah. Bawipa hnenah a nun hnak, a thu le hla te a ap ṭiau tu te mi nun nuam ina. Harsa hnak tawk khai Bawipa i harsa hnak ke nangmah i bawm tu. Ang hnak tawk kha Bawipa nangmah na i hla. A zong a za, tlawngkai tu hnak, sipuai bawn tu hnak, sumhlawh tu hnak, kholsi tu hnak, innsa tu hnak, loper tu hnak. A zong a za Bawipa ap ṭiau le sing khaw, Bawipa in pervo kin langsah thil zeman in khuaruahhar pha um lo i, Bawipa in tu nelrawn ramcar, ramro ramcar kin fehpui in khai, mana hmangin le ti hmangin kin cawm mentu Pathian i. Hallelujah, Pathian min thangphamtu seh, a songlawi dan he maw? Camanin tunia caan ah zei thu a khai Bawipa ap liang le sing khaw maw? Thinhar pha um lo ina. Zeiman Pathian in tu kin ngaihhar ṭiau ang e. Pathian in tu kin it ang e. Pathian in tu kin awh meng tete. I kia han lam kutin na awh tu ngiau ing titu kin Pathian i. Amen. Kin awh ngiau ina Pathian in he. Camanin zei thu khai ah thinhar mah i. Mi nun nuam ti hnak tu thinhar lo ni a. Bawipa hnen a sawng ngen ni a. Bawipa ap liang. Mi tam ngai tu maw? Sawng ngen na ca Bawipa hnen a sun sun zan zan sawng ngen cama a phur pah tho tho. Ciang kha um ina sing. Motorcycle kin hnawm sah fangin, motor kin hnawm sah fangin, mechanic te hmunah, a thiam te hmunah, kin motorcycle, kin motor te, kin cehbing te, kin ap fangin, a thiam, a bawn ben liang tu, a pha liang tu, um lam hnak thawn ap liang i lo i sing maw? Cabang pah in kin don har tu pha, thinhar tu pha, kin tawk hnak te hmuahhmuah a zong a za he, Bawipa ap a sing khaw, amah in a pha berin kin bawn sah tu ti khai um lam a sing i, Bawipa hnenah kin zong kin za he ap a sing i. Cafangin nun nuam ti hnak he tep tu i sing. A zei hmuahhmuah Bawipa rinsan lo a, mah a phur hliah thlo he maw, nun nuam um thil lo ina. Sangtu mi fate kin nun hnak ah Bawipa hnenah sawngen hnak thawn ap a sing i, sawngen ṭiau a sing i, Bawipa kin pawl le kin don har hnak te Bawipa rel a sing i. Hezekiah siangpahrang Bawipa Isaiah hnenah Pathian, "Na thi tu i," tiin cia rel i. "Na thi tu i," ti thu le la a za sawng pah in, a rualpui te hmunah, a unau te hmunah, doctor te hmunah, prophet hmunah ning hiau ngen in a luat tu hnak ngen lo a ca. Banglam si ka ca, Bawipa, tiin Pathian hnenah sawng ngen i ti. Banglam a tu ai suk a um lo i, a thinlung run ruh tak teng Bawipa hnenah sawng ngen in a au fangin kum 15 nun cak hnak Pathian a pe le i, Pathian min thangphamh tu seh. Pathian hnenah ap a sing i, Pathian he ben a sing i, thinhar hnak te hmuah lawm ai nun nuam hnak, cata um i muang hnak um thil i, calek i lo in ningkul hnak hmuahhmuah khiah Pathian lingruai tu sawn i, minung hnenah maw kin harsa hnak rel hliah thlo a ca kin zaheh sawn a mi tam ngai in tu. Mi tam ngai in tu kin ngai ṭaiṭau na pui ca thinlung lut lo ina. A ngaingai ti fangin tu maw kin harsa hnak kin ngaisah zuam ṭiau tu le kin rel cangin kin ngaih har kin bawm hiam ṭiau tu kin Pathian um i, amah rel a sing i, zei hmuahhmuah rel tu i. Catin um i le si khaw, minung ten a ruat ban lo hnak tian muang hnak ning thin song ah Pathian a ning kil sah tu meng i ti. Nun nuam hnak, nun muang hnak he maw pai thei na. Au hnak tu pai thei lo, na pui khal khaw. Nun muang hnak, ang hnak te tu pai thei na. Caman Bawipa nih ap hal ṭiau. A zong a za Pathian rel hal ṭiau i le sing khaw. Cami kin ang hnak muang hnak te Jesuh Khrih ah Pathian a ning kil khawl sah tu i ti. Ning thinlung le ning khuaruah hnak ah nun muang hnak um tu ngiau i. Zei ang muang hnak maw? Minung thluak a ruat ban lo hnak te. A la Pathian thu ning um leng khaw, Pathian hmuifu i pe ngai. Cati angin i ca ngai. Tia kin ruat hnak ta an khai. Thuk sawn hnak, minung khuaruah hnak a pin nawn lo hnak tian, sawngen hnak le Pathian hnenah nun ap hnak in he hmuifu muang hnak um thil i. I ko tu i, ning awi tu i. Cen, ning ling awng lo hnak thil mak. Khuaruahhar ngaihsun urkul khai ning hmuruai tu ing te. Hetengah i ko tu i, sawngen tu i, i rel tu i lai. Te, ning awi ngang khaw te. Saw kin ngen fangin maw vel tam ngai ah, kin ngen nak hnak ta a pha sawn. Kin ngen thiam hnak ta a sang sawn. Pathian in kin hmuh tu in thutiam kin pe. Hallelujah. Saw ngen a sing i, Bawipa hnenah ap liang a sing i, ca he nun nuam hnak lampui. Pathian mi sangtu i ve a ca. Mi piangthar i ve ca saw ngen hal lo, saw ngen hiam lo, saw ngen daithlang, saw ngen thupui a dah lo nun i le kha tu nun har nun i nun nuam nun i lo i cami nun to. A har zei, zeiman leivum harsatnak he mah niu ah an ngel ngau he a har zena Bawipa hnenah a pa sing i, kin sual phurrit hnak te Bawipa a pa sing i, rualpha ber Jesuh i. Pathum hnak ah a hnawt ber ah u le naute, a dikmi, upat tlakmi, a dik cangmi, a thianghlimmi, daihkulmi, a thangmawimi, a tlingmi, thangphat tlak zeimaw ang um i le khaw, cabang te khia ruat tu i. A pathum hnak ah mi nunnuam te tu zei ti fang, a khuaruah hnak song ah thil dik ruat i ti. Dik lo hnak lo lek ruat i le si kho maw, na nunnuam tu awng lo i. Camanin dik hnak ruat tu ti. Dik hnak thuhla te hmuahhmuah, upat tlak te hmuahhmuah ruat tu ti, zah tlak, catin um ang kho, mi zawl ang kho, mi a zah tlak kho, mi a upat tlak kho, ciang upat tlak lo lo lek kin khuaruah hnak a um i le kho, nunnuam hnak kin pe thil lo i, kin song an nunnuam hnak tlan sek tu i, muang hnak nun nei tu lo i sing. Cabang te pawl he ruat tu i, a thianghlim hnak te ruat tu i, daihkul hnak te ruat tu i, a i lo lo, a borhhlawh te sikku yin khuaruah hnak ah phun cang kin ruat hnak te man nunnuam hnak kin hawm thei. Thufim song ah zei ti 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 fang, minung tu a khuaruah hnak bang ah a nun hnak a cang de i ti. Cama kin khuaruah hnak ah a i lo lo, a rim hnak, dik cang lo hnak, mi huan hnak, mi ngaih lo hnak, mi irsik hnak, pamhat hnak, a thiang lo, a borhhlawh, a phunphun lo le kin thinlung ah ruat i le sing kho, nunnuam hnak te tha um thil lo i kho. A hnia zei ti, cati bangin um tu i. I hnenan ning zir hnak te hmuahhmuah khia, ning co sang bangin a tak in khai ningmah in bawn tu i, catin muang hnak Pathian in ning umpui tu i. Hetengah pariat hnak le pakua hnak a kom in rel tu i sing. Caman cabang te pawl ruat tam am am le si kho, dik cang hnak ruat le si kho, na ang tu, na nunnuam tu. Thil pha lo hnak hleng in khai, aw, thil pha sawn in kon ti bawn a sing. Thil pha lo hleng in kha zeitin thil pha neh nga sing. Rom a kham pui 12 hnak ah thil pha lo khia, thil pha lo in lehrul mah i, thil pha lo khia, thil pha neh tum ta sawn i. Hallelujah. Mi kin rel siai le kho aw, i bang e, a ka tu phit thil hlah sing, i na pui le ronuam hlah ang. Mi ka tu phit thil lo sing, a pong hiam hnak pong tu ngawn se. I na pui le a ro hiam lo le sing kho kin ma kin mia ti. A lehrul kin hiam lo le kho kin ma in neh sawn i sing. Caman thil pha lo he, thil pha neh te ka sing i, ce he nunnuam hnak ina. Kin ci nat lo ngai. Kin diriam lo ngai na pui le cami tu tisa hnak ngawn i. Ngaithiam i le sing kho, nunnuam hnak, muang hnak, kin thin langah dim tu i ti. Mi tua kin siar zau hnak, keimah hnenan ning zir hnak le ning co sang hnak te khia a tak in bawn tu i. Pali hnak ah nunnuam hnak tu Pathian thu zir hnak te a taktak rori in a peupeu rori ah a bawn tu te he mi nunnuam i. Bible song a tam ngai hmu i sing. Mi hmuifu ti hnak tu ai su te i Pathian thu za ca a tak a bawn suak tu te i. Pathian thu zir, Pathian thu tu ling ngai, Bible tlawng kha kai maw, Pathian thu kha ngai ṭiau maw, kawhhran upa kha per in maw, deacon upa kha per in maw, pastor kha per in maw, i na pui le a thu lan tu ling liang, cohlang liang, i bang e ti na pui le nunnak taktak ah let tu ia per tu, bawn tu, fehpui tu rori hiam lo te nunah nunnuam hnak um awng lo i. A thuling hnak tein amah he mi pha lo, amah he mi dik cang lo ah can de. Zeiman thupha ling a ca bawn lo tu tu sual i ti maw? James in thil pha ling na pui a ca a bawn lo tu te tu sual i ti. Caman thil pha ling a ca bawn nuam lo te i le sing kho tu nunnuam hnak ti hnak um lo. Song nun taktak kin hiam lo ina. Ngaithiam tu ti ling hlen na pui ngaithiam hiam lo. A ngaithiam lo tu sawn he kin phurrit sawn. Mi hua mi irsik ṭaiṭau kham a thinlung song a um hliat lo kham a rim sukul dan. I hnenan ning zir hnak te he bawn tu i. A zir kha zir kul i. A cohlang kha cohlang kul i. Pathian thu Lai Thianghlim ah kin zir hnak te pawl he cosang a sing i. Mifim mithiam te ponkam rin kin uar ngai a ca thlun bang de sing. Bawipa Pathian rauhla thianghlim ah kin ngansah hnak, Lai Thianghlim kin cuk hnak, kin zirh hnak te, sia te kin cuk hnak te, siamah te kin zirh hnak te he ngai sunga sing kho, thlun rori a sing i cafangin nun nuam hnak taktak he nun hnak ah um thil i. Pathian thu ling na pui a ca thlun hiam lo, Pathian thu zir na pui a ca a ciang ta ca ti thei ngaw ni. Tiang dung sau ah caan hmang te nun ah nun nuam hnak um thil lo i. Cavang tun nia caan ah u le nau te nun nuam hnak taktak ti hnak tu maw sumpai ah um lo i kho. Bawipa ang haltu te, Bawipa thawn pehzom duh hnak ah angtu te he mi nun nuam i. Bawipa ah zeizong za ap liang ah Bawipa kut sung ah harsat hnak, ang hnak, zei muahmuah ap hal ṭiau tu te he thin har lo ni wa um a ca. Ang hnak nun le muang hnak nun le nun nuam hnak nei i. Calek i lo in a khuaruah hnak song ah thil pha lo lek ruat ah thil pha lo lek a hminsin tu te, a hmang tu te, cami te he mi nun nuam i. Calek i lo in Pathian thu zir a ca, cami he ngai sung a ca, cohlang a ca, cosang a ca, a tak rori a bawn tu te tluk ah mi nun nuam he um lo i hang. Pathian thu ling na pui bawn hiam lo he nun nuam thil lo i kho. Caman tu nia caan ah Paul in Philippi pawlpui te hnenah nun nuam muang hnak tuh hnak ah a rel hnak a cuk hnak thu te hmangin tu nia caan ah forh dun hnak kin nei hiam hnak i kin vek sen ca Pathian hmuifu kin pe sah tu hram seh. Amen.